Nya, daka met gayam, Gunggong. Sika man la ti mapan mangluto diay, daydiay rabaw ti lamisaanan, anakko. Total, ammom met ti agluto. Sige, Mama. Thank you, anakko. Nakalutoakon, Mama. Kasano pinanglutom, anakko? Adobo, Mama. Ha? Mabalin ket nga adobo ta galunggong. Galunggong? Awan met nakitak a galunggong. Ania ngarud ti adobo? Ti pusa nga nalaing nga agkallaw. Isu met ti adda diay rabaw ti lamisaan itay. Anak ka ng pu. Innak agbasan, Mama. Ti balonmo, anakko. Ti agpayso, Mama, sino nangluto dayta? Importante kadi pay. Ibagam no sino nangluto, Mama. Ni Papam. Ania ket? Apay? Basta diak ket. Ala, ginin. Dinto pay kayat nga kanen ti itlogna ti rabii. Ha? Apay, Mama? Awan ko ibagam nga tinikkab ken buokam. Mama, birthday ni Maestro mi ita. Ania ti i-wish ko kenkuana? I-wish mo nga umatiddog ti biag ni Maestroyo. Umatiddog ti biagna? Wen. Ah, sige, Mama. Sige. Umatiddog ti biag. Apay nga kasta ti langam, Gunggong? Ania ngamin ti imbagam nga i-wish ko ken Maestro min, Mama? Umatiddog ti biagna. Isu man la nga katkatawaandak, a. Apay, ania ti imbagam? Umatiddog ti jumjumna. Anak ka ng pu. Happy birthday, Tita! Di, oh. Kargaan ka naman, kuna ni Papa. Ayaw, di ba? Adayo kad pay dita Tagaytay, Mama, nabannogak, oh. Nagdagsen ni Misha. Agan-anos kan, anakko, asidegtayo. Nabannogak ngaruden, nagdagsen. Ala, agan-anos kan, a, asideg met. Ay, ate. Ala, ta igatangkanto ti gin mo. Ayaw, di ba? Talaga? Sige, intan, Mama. Mama! Kayatko met ti aglugan ti kasdiay. Haanon? Alan, ket kayatko met ti maitayok-tayok. Ay, maitayok-tayok. Ket maitayok iti ragsak. Madi ngarud. Mapersika kayatmo? Kaano? Ket nangngegko di rabii, kunam ken ni Papa. Alan, alakay tapno maitayok-tayok ta iti ragsak. Anak ka ng pu. Beng, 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 beng. Tita, apay ita ka lang? Apay 3 oras ka nga na-late? Kunada, warehouse la papananyo, apay napankay kan di sugo? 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 Na, siat tayo, siat tayo. Ala, Gunggong, arak manen, dika koma agaramid ti assignment mo. Diak kayat, Mama. Apay? Nagrigat mo di assignment mi? Ania ti assignment mo? Ket imbaga ni Maestra mi nga spellingen mi kano ti orange. Ket met gayam, nalaka lang. Dina met inlawlawag no tay prutas wenno tay kulay. Gunggong ka nga talaga? Anak ka ng pu. Ano daytan, Gunggong? Arak manen, di koma gatas ti inumam, na healthy. Diak kayat ti gatas, Mama. Apay? Nagalas met no gatas ti inumem mi. Ano koma? Ket no awisek ida, ania ibagak ngarud? Umaykayon, ta agdedetayo, kunak. Anak ka ng pu. Mama, agsakayak man met ti kabalyo. Madi, delikado. Sika la maymayat nga agkabalyo. Agkabkabalyoak koma. Aman la ngaruden. Kaano? Ket idi rabii, nangngegko kunan Papa, umaykan baket ta agkabalyokan.